yazi enye into ufuna uqwalaselwa guys abaBhobhoyi mali bathanda undithega kweza post zengazimenqe ziwoke ububhanxa ani understand ba ufuna ndithini mina for uyafa bakuthiwa ngithandwa apha hani naxesha laba abantu abayana nahlaba ublock ndimove on nawe ubuza amane undithega kwezantu uzawudibana wakho ublock sentsho nami zikhona fonini ezinye izimenqe ndizibona njengeWalk inqondo hali imbonqane soze nditshayisane nayo kuzibona zangwabulafi ekubheka gqitha apha etawuni usoyika nerobots nala walk igeqisa inhloko zonke mozuvela uqoma fika izolo le apha eKapa ingene ngestock road andizoba satsho ke ba isuka phi because asikho lapho namhlanje guys ibangathi usazibhanxa zinolwimi kumzana ufika sesithi uvile ankile bakuthwani ogqiba ngayithethi yena into ba uye wathini ngoba ekusithiwe but ke asikho lapho namhlanje man guys analo tu ixesha lezimenqe ezingandithandiyo for uba undithanda ndikuthanda mina kuqala buthek ngithanda abandithandayo mina ndihamba nabahambayo izimenqe one side azithengi merchandise ezinto ezi azithengi namatikiti ziyosapota xa kushow into eziyaziyo kuhlala kule internet qha zibhala i-think pieces ezidom about umntu ezingamthandiyo nomthanda apparently supposedly allegedly but ke asikho lapho namhlanje man guys ijani is not for everybody kakade kudala ndayithetha loo nto leyo qha zisitiff indalo izinto ezi zizenza woke kodwa zinida inap because kudala zivukile